Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Galacia Kapitulo 5, versikulo 26. Ditay kumaag palangkwad, wenno agpipin na sakit, wenno agiin napal. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay na manang Mari, awan latgong guna na nga ibagbagam abak nang tilakay nga asawam. Tasyak mataka na yung ti umay dumawdawatan ni nanang iti kwarta, nga igatang na iti maintenance na. Palanggwad ka mata. Apay, amom asikalaang ti dumawdawatan ni nanang. Kat oray mat siya, dumawdawat mat kanya. Ti kunamkit di, agpugrutan tilakay nga asawam. Saan na makatrabaho? Ti pension na laangan tinamnamaan nyo. Ha? Amo ano asino ti agpogrot kadata. Amangan no si ka. Damag ko asaanan nga agpawpaw iti asawam taaddan babae na ijay abroad. Ha? Agpating gamit laangan ti kinalastog mo. Taawanan ti laslastog mo nga asawam nga agpawpaw iti dolyar mo. Chismis laang dayta. Apal yu lang kanyak, iso apadpadaksen yu ti asawak. Ha, dinak to isukat ti asawak, manang Mari. Ay, nagsinong batmanan da Elena ka ni Marie. Nakababa inti kas dyan nga aramidan da. Aging babak ng dantumet, aging innapal da. Awan mayat nga agpakumbaba kadakwada. Day tangarud kat. Awan mayat nga agpaabak kadakwada. Di dakla tultuladan. Sanak nga aging babak nang. Ngam, baknangak, gapo taadu ti sanikwak. Nalawat ti daga. Sana kas kadakwada analastog da, ngam awan mat pakakita na baknang da. No apay matasan kayo nga agkakatunusan nga agkakabsat. Kasano ang makatunusak da gijay akakabsat ko, ket naglalastog damat. Ay kat nagpaparihasan yun ah. Hoy, di nakipadpada kadakwada. Isuda ti immo na anang si kanyak. Awan kano ti ilaslastog ko, gaputag taltalo naklaeng. Kat agpay sumat nga agtaltalon lang ti pagsapulam. Uray man nagtaltalon lang ti pagsapulak, tanalawa mat ti daga at taltalunak. Isuda nga'y, tilaang mat nagtakdaran ti babalay da ti sanikwada. Adu nga rod ka no ti kwartada. Gaputan ni Marie, bak nang alakay ti nakiasawaan na. Idintumata ni Elena, ada ija abroad ti asawa na. Ket no maawanan iti trabaho di asawa ni Elena, di awanan ti pagsapulan na. Kas kumakin ni Marie, retired maten tay asawa na. Saan na makatrabaho? Ikat uray atag pinpensyon mat. Ket, di pensyon latan ti asawa na tinamnamaan da. Ay kat anya kay nga road. Isu asak pay lang ti kabaknangan kada kami nga kakabsat. Gaputan na lawa ti daga. Nakaumay kayo, mat nanang. Awan nga minin agas ko, anak ko. Dumawat ako maiti igatang ko iti agas ko. Saksamot la ka na yun, enti umayo dumawdawatan, nanang. Saan mahit, anak ko? Pagsusublatan kayo, adaw-dawatan. Pasidya kayo. Tapadagsuda, kada kayo. Ala, ikang kayo ti kwartayo, tapno awan mo't may bagbagayo. Ay, agyaman na kanak ko. Ananusan da ko mga inayo. Apa yan lakay? Anya ti mapaspasamakan ka. Marigatanak nga umangas, Mari. Ipanak ko iti ospital. Sige nga rod lakay. Mabitang tamapanak mga yap iti pangiluganak kan ka. Daras kuma da amangan no sana kasumang mo iti ospital. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Lumaban ka lakay. Kasapulang mo tentag maintenance lakay. Ada sakit mo iti puso. Ay, nuapay mat. Anak iti sakit iti puso. Talaga atim maod mat asakit mo ah? Ano samtag maintenance?
Sapay ti pensyon ko lang matinamnamaan tayo. Ita, ag-maintenance sakpay. Agbiro kak samatan iti pagtrabaho aklakay. Ay, saan bakat? Kaya't kung agyan ka lang iti balay. Kabalan tayo mo't nga ta, apaanayin ti pensyon ko. Basta saan ka nga agbarbarayo uboy. Alang arod lakay. No iso ti kunam. Apay nga taan nakaar-ariwawan ni Elena. Asino nga tadagiti bilbilinin na di taarubayan na. Tumanawak man iti tawa. Ngam sa anak nga agpadlaw asumir siripak. Ay, kitaan nyo Ay, ulita ka. Anadan nyo. Amangan no magasgas ti baro a washing machine. Kastamot kan ti flat screen a TV. Na, Ay, oo na yan. sigurado nga damanin umapal ka na gito'y abarong appliances ko. Ang mga nuinton madamdama, mapanmat gumatang iti barong nga appliances na. Ay, una hindi ta at tao. Ang namin anaapal ka. Palanggwad mat day ta babae. Apay, masapul pa'y nga ipukaw na nga ibaga ang nakagatang iti appliances na. Amok asyak ti paspasagidan na. Bakat. Ay na, sirsiri pamanan ti kabsat mo. Umay kakit de, tamapantay dya kusina. At dalining tak amais. At merienda tapay. Nalastog at talaga day tang Elena. Ipasikat na ti baro nga appliances na. Baybay am kadilatan ti kabsat mo. Mauman tumat lang dayta. Saan mo natutupan? Oh, Mari. Apay nakaumay ka? Anya ti bagam. Masurunak nga rod kin ni Elena. Tapay met. Anya ti kasurun mo ken kuana? Iparamag na nga rod ti baro nga appliances na. Katbay am lata. Saan ka lata paapektaran? Naglastog nga rod. Masursurunak ka talaga. Iparparamag na ang nakagatang iti baro nga appliances na. Amangan met no umapal ka. Ha? Anya kumangay mati apalakan ko na. O di gumatang ka matitibaro nga appliances mo no kayat mo. Napintas pa'y mati TV kan washing machine ko. Matlagayam. Awan nga ro ti problema iti dayta. Dayta lakit din to umay mo istoryaan kanya. Ha? Awan pa'y ganas mat nga umay makiistorya kan ka. Amo ka? Ni Elena ti kamkampiam. Ha? Pumanawak man langan. Di mo pa'y labinaybay anti kabsat mo. Inad-ad ng pa'y ti pungtot na. Umay kundi istorya. Kita mukmat lang nga ado ti bagbagana iti liklikodak. Kat binaybay amlat ako man Tapno saan ako maro ti sanyo a pagkikinaawatan. Maruam no kasta ti aramidek. Uray man kit di saan dak nga asitgan. Jak kasapulan ida. Agpadadamot lang kini Elena nga ado ti sasawan da iti liklikodak. Ay, diyak mo kada kayo agkakabsat. Imbis ada kayo ti agsisinakit. Saan mo tada kayo ti agpipinasakit. Isuda ti imuna bakit? Awan ti aramidak kadakwada. Ngem siyang dakit din. Nanang, ada kayo mat? Ay, kaputawan manin igatang ko iti agas kaw, anak kaw. Jack pa'y nakitaan napan kayo di tayan damari. Dito yung matlatan ayan ko ti umayan nyo. Gaputaan mo, asik ati mas adaan, anak kaw. Agmin-maintenance mo't ngaminan ti asawa ti kabsat mo. Maganab na, gapu iti kinalastog na. Anak ko, saan kumamot akasta? Matayak ton, kung saan kayo pa'y nagkakapiyang nga agkakabsat. Gapo na pride dayjay amari. Feeling baknang. Agpipinakawan kayo. No anya man tinagbasulan ti tunggal maysa kada kayo. Nakaumay kayo matnanang. Pasensya kayo na. Awan maitid ko a kwarta ita. Amoy mati kasasaad ti asawa. Ay, sa anak nga umay dumawat, anak kaw. Umay kumat kumustaan ati asawam. Kastoy lat na ananang. Magipgipit.
nga maikarkarigatan mo. Anak, di la mabalain. Adakid daw kada kayo nga kakabsat. Anya day ta, nanang. Sapay ko mata agkakapya kayon. Kayat ko ang makita nga agkakapya kayo kuma. Sakbay amatayak. Anya ka din day ta nga ibagbagayo, nanang. Saan kumamatakas na Ay na, di tayo amo tibiyag. Bolod tayo laang matibiyag tayo. Kat saan tayo nga amo. No kaano, ti panangisog di tayo, iti bolod tayo abiyag. Kasano nga taday to yan? Talaga saanin nga agpaw-paw iti asawak. Di na pa yan sungsungbatan dagiti awag ko kankwana. Sapay nagpalastugak pa'y laang. Agim matang iti baro nga aplayan, sesmi. Awanin ti kakaiso ng urnong ko. Jack maaklon nga isukat nak ti asawak. Anya langan ti baga dagiti tao. No maamwanda saanin nga agpaw-paw iti asawak. Nangruna ni Manang Marie. Ay, ad-danton ti kinalastog na. Ay, masapul samat nga agtrabaho ako na. Ngamin, awanin pangalak iti gastusan mi nga agiina. Nagpatingga tilastog ni Marila kay. Tapay, mat. Nadamag ko anapan nakitangdan. Mapilitan ang makitangdanan. Ta saanin nga agpaw-paw iti asawa na. Saan lang gayam at chismis tinadamag ko idi? Asaanin nga agpaw-paw iti asawa na. Apay nga road. Akaano lang na di pananggatang na iti baro nga appliances na. Agpalastog ha? Itangay, awanan. Awan siguron ti kwarta na. Iso ang mapanmatan makitangdan. Ay, kasimat nga rod Gungguna na kit di Maganab na ta nakapalpalanggwad tumat. Ay, imbis ko mamaladingitan ka para itikabsat mo. Saan mo tamaragsakan ka pa'y? Gaputa nagalas ti ugali na lakay. Maday ti kasta baka agkapya kayo kit din nga agkabsat. Nadamag mo ka di ang makitangtangdan itan ni Elena. Saan ka nun nga agpaw-paw iti asawa na? Dayta ka ti kungkunat. Saan nga agnanayon ti kinabaknang na? Anya ngay ita, di agrigaten. Kaasimat Insukat lang arudan ti asawa na. Saan na payapaw-paw itanan? Gapo iti kinalastog na Iso akas taytan ti mapaspasama ken kuana. Anya ngay, Elena. Kagap-gap pumanan anak kitangdan. Awan bibiyang mo. Kaasi kamat. Agrigrigat ka lang arudan. Awan pa'y asawam. Agmay-may sa kaitan amang isaksakad kadagiti anak mo. Uray ta sa anak mat adumaw dawat ken ka. Gapot ta amok nga awan sirbim. Kayat ko lang ti dumawat iti tulong dagiti saan ko nga am mo. Ngam iti sika akabsat ko. Gapot ta amok anagalas ti ugalim. Rinuker ti panagpampanunot mo. Ketsi ka. Ti ko nam nasingpot ka. Ha? Uray mat sika. Rinuker mat ti panunot mo. Marigatan na. Manan nga umangas, Mare. Ipanak iti ospital. Anya, sige nga Rod. Itugaw mo pa ilaang tamapanak mga la iti pagluganan. Siya kung kakabalan. Talaga, marigatan ako. Nga umangas. Saan Arsenyo? Lumaban ka! Arsenyo! Arsenyo! Apay ang pinanawan nakmatan. Kasano kami payitan kadagiti anak. Manang Marie,
Pangaasim, Elena. Saan ko mga itati iyumay mo? Amok akin at katawaan ka, gapo iti naramit ti asawam. Ngam saan na kumamat nga umay katawaan ita? Saan ka nga umay katawaan, manang? Umayak makipagladingit iti ipapatay ti asawam. Agyaman na, Marie. Saan mo nga amunuan niya ti marikrik na kita? Diyak maaklon na pinanawan na ko ni Arsenio. Nagsakit, Elena. Nakasaksakit. Amok ti marikrik na, manang. Agpada talang iti marikrik na. Ngamawan pangiyad ka, sakit tinalaw sa sakit tinakam ko. At daak lang dito'y ading ko. Manipod ita. Mabalin na kapag sanggiran. Katsapay lang kumata mabalin ka mata pag sanggiran. Uhan, manang Marie. Apay kit din, asaan? Masyanak mo't lang arod kadag iti kakabsat ko, nanang. Ay, hingam na ragsakak. Gapo, tanagkapyada mo't laangan. Nga magpadada itang agrigrigat. May mayat latagayan. No makita ka na sa liwanwanda. Ano, Sam, tasikapay laang ti gumatang iti agas ko ita, anak ka. Anya pa'y ngay, nanang. Awan matan ti mabalindag iti kakabsat ko. Iso akapilita na saklangan ti gumatang iti agas yo. Nakaumay kayo met adding ko. Kada di masapol yo. Manong, nakaumay kami. Takayat miti dumawat iti pamakawan kan ka. Kas na nga agpaiso, manong. Kinun ko nami iti, aman nalon ka laang. Ngam kinagpaiso na. Apalanda ka. Gaputan na lawat ti sanikwam. Ala, lipatin tayo dagitan, ading ko. Mga barawanan tayo kit di. Ket nakasaganak at tumulong kada kayo. Iti kasta, sumaliwanwan manen ti biyagyo. Ay na, agyaman kami, manong. Talaga nasingpot kakabsat mi. Agyaman kami, manong. Gaputan saan ka nagimula iti sakit tinakam kada kami. Awanan yaman na, ading ko. Pasayaatan nyo manen ti biyagyo. Iti kasta, at nakatulungak agumatang iti agas ni nanang. Sakmatlatan ti gumatgatang iti agas na ita. Anya? Rapak ko lang, dayjay. Tap magkatawa kayo, may. Amok ngamin nga pada kayo analiday, ita agundaway. Liklikan ti agpipin na langguad, tapno naragsak ti panaglalangan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.